te ve. Et linnan tsung. Linnan sünge mets. Me teame, aga milline? Meil räägivad Jan Kaus ja Eva Klemets. Jürgen jättis ütlemata, et mina loen Pirk Rohelennu tekste. See on järgmises pärsiks. Kogu aeg olin ma osa suurest inertsest massist, mis kulges suletud trajektooril kodu, töö, supermarket. Olin osa sellest statistilisest enamusest, kes keeras oma autoraadiad lahti täpselt kell 8.30 ja sulges need 8.55, võttis esimese tassi kohvi ette kell 9.15 ja liikus särava naeratuse saatel ennast ühispeldikusse kergendama täpselt kell 10. Ja 12.00 lahkusime kontorist, et süüa lõunat ja kõik linnavähegi talutavamad söögikohad umbusid hetkega, tühjenedes taas täielikult siis, kui kell sai 2. Kell 5 istusime taas liiklusohikus, need samad näod, need samad autod, see sama raadiokanal taas kohtumundlikult sisse lülitatud. Kogu aeg olen ma osa suurest, haaramatust maastikust, mis isenesest mahuks mõne hiigel asula linnaosaks. Kuid mis minu jaoks ei avane pinnmiselt, pikki muru ja asfalti ruutmeetreid, kuni vastu tuleb merekallas või Raku järve järsk serv, vaid mis võib laotada ühel ainsale tänavale lugematu hulga mäletamise ja tähenduste läbipaistvaid kihte. Võisin teile rääkida näiteks loo Ristiku tänavast, sellest, kuidas ma olen pikki seda kõndinud. Kopli nurgast alla, viadukti alt läbi, ilme arhiivist mööda, peakohal mürisevad korraks sisternid, siis üle kolde puieste, kastanite lehed silitamas juukseid mööda härjapea ja telliskiva nurgast, hingates tolmu ja seintel pragunevat aega, Paldiski maantele välja. Ja kuidas ma hiljem sattusin Ristiku tänaval elama ja aja jooksul astutud sammud moodustasid korraga ühe ainsa mustri, loomuliku pidevuse. Võiksin rääkida, aga ei räägi. See on minu saladus, mida jagan vaid linnaga. Olen kindel, et teie sammud hoiab linn endas kusagil mujal, siin samas. Ükskord ammu, kui ma oma vanapusist naabrimehe aiast õunu varastamast käisin ja ükskord tale vahele jäin ja ta mulle oma astmaatiku häälega järele käises, jää seisma, kus sa lähed, jää kohe seisma, siis ma lendasin edasi nagu tuul, mis tõesti, et see vastik jõnsatus minust ikka läbi käis ja ma tagasi vaatama pidin, et näha, mida ta teeb. Ta üritas mulle isegi järele joosta, aga ta haige süda viis teda ainult poole aia teeni, siis ta komistas ja kukkus. Kui ma õhtu lõunas ühis aknast välja vaatasin, siis lebas ta ikka veel oma aia teel. Aga järgmisel hommikul oli tee juba tühi ja mingid võõrad inimesed tassisid teemaailmast mööblit välja. Ükskord ammu, kui ma olin veel ametlikult noor, nii et mitte väga ammu, vaatasin Tallinna kaarti ja mõtlesin, et siin võiks olla kaks metrooliini nagu Roomaski. Üks võiks alata Viimsis ja lõppeda Laagris, teine väike Õismäelt ei jõuda välja kuhugi Lasnamäe tagumisse nurka. Ristumiskoht asuks Vabaduse väljaku all. Vaatasin, et saaks päris uhked liinid. Siis valtisin kaardi kokku ja asutasin ülikooli. Alustasin kõndimiskohast, kus tumbkaudu jookseb Mustamäe ja Tondi piir, trammi lõpppeatusse ja sõitsin sealt Narva maanteele. Liiniga number 3, mis kunagi oma algusaegadel viis Vene turult Pärnu maantee raudtee ülesõiduni. Siis polnud ma veel muidugi sündinud. Mu emagi mitte ja metrooliinegi oli maailmas vähe. Siis tabaski mind esimest korda paanika häire. See juhtus nii, et ma seisin ühel vanalite kõnniteel, parasega minemas üle tee kaari. Ma tõstsin oma valges kingas jala õhku ja nägin minu ees porilombi. Ja selle porilombi pind oli midagi täiesti ebareaalselt. Siin hakkas valli ja selles peegeldus hiiglasik valge king, mille tagant piilus välja tilluke pean. Ja ma olin äkitselt täiesti veendunud, et kui ma sellesse porilombi
koorilopi astun, neelab mind jääkord ja ma vajun mingisugusesse sellisesse mülkasse, kus pole enam kunagi välja pääsud. Et lõpuks kumavad kusagilt sealt põhjast ähmaselt ainult valged kingad allad. Ja see hirm halvas mu nii täielikult, et ma saanud rohkem liigutada. Ja seisid seal silluti seal üks jalg üles tõstetud iga hetkega aega rohkem tajus. Esimest korda armastushäire. See oli täiesti tavaline väike õismaja korter. Kõik mugavused ja kitsukene köök. Tundus loogiline, et leian oma elu armastuse väike õismäelt. Sest mind oli juba aastaid saanud tunne, et kõik ilusamad tüdrukud või siis need, kes kaldusid hammustama mu pudedas südames tükikesi, sattusid elama väike õismäel. Muide, see on üleüldse üks salakaval koht. Kui Õismäe tee oleks pisut suurem, siis saaks seal sõita ringi ratast tundega, et liigutakse pikki lõppematud sirged. Mina tiirutasin 15 aastat tagasi ringi ratast oma praeguse abikaasa ümber. Ta mõõtis mind külma ja üleoleva pilguga ja alles hiljem sain aru, et valitud tee on tegelikult sirge, mille otspunkt on kaugemal kui loo lõpp.